Хара күлүктээх дьиэ. Бу түбэлтэ 2014 сыллаахха Дьокуускай куоракка буолбута. Оччолорго мин иккис куурус устудьуонабын. Балтым уонна тастыҥ эдьиийдэрим буолан кыттыһан Сайсары оройуонугар икки хостоох кыбартыыраны куортамнаабыппыт. Биһиги иннибитинэ бу кыбартыыраҕа оҕолоох ыал олорбуттар. Куорат киинин диэки көспүттэр үһү. Биһиги утуу-субуу көһөн киирэн үөрүү-көтүү бөҕө. Бастакы нэдиэлэбит этэҥҥэ ааста. Иккис нэдиэлэбитигэр балтым куһаҕаннык утуйабын, уубун хаммаппын диир буолбута. Онтон уопсайга миэстэ көстүбүт үһү диэн үөрэн-көтөн хомунан түргэн үлүгэрдик көһөн хаалбыта. Өр буолбата, аны эдьиийим баттатар буолла. Түһээтэхпинэ хара күлүк түннүк аттыгар кэлэн турар, миигин одуулуур курдук диэн кэпсээннээх буолла. Чэ, ол онон хаалла. Бары эдэр дьон буоламмыт, дьиэбитигэр наар элбэх киһи кэлэрэ барара. Биир киэһэ кыргыттарбын киэргэнэ сиэмэнэн бары бырааһынньыкка бардылар. Үөрэхтээх киһи мин уруок аахта хааллым. Киинэ көрдүм, ону-маны үлэлээбитэ буоллум. Уу бончу кэлбэт. Кыргыттарым таҥнан-симэнэн баран, олоппосторун хос ортотугар хаалларан барбыттар. Олоппос аттыгар таапычка туран хаалбыт. Ол таапычканы орон анныгар уктум. Олоппоһу орон кытыытыгар сыҕарыттым. Ороммун оҥостон, уоппун арааран, утуйардыы сыттым. Ол сытан иһиттэхпинэ, дьиэм үрдэ хайдар курдук тыаһыыр. Мин куттанаммын уоту холбоотум. Арай көрбүтүм, орон анныгар уубут таабышкаларым хос ортотугар кэлбиттэр. Оччолооҕу көрөн баран ытыы сыстым. Уум кэлиэ дуо? Ыксаатым, тугу да гыныахха билбэххэ олордум. Өй буолан, эдьиийбэр хаһан кэлэҕит диэн батсааптаатым. Кыргыттарым сарсыарда биирдэ кэлэрдии барбыттар эбит. Хата, утуй, кэтэһимэ диэн эппиэт ыыттылар. Ол курдук сарсыарда 4 чааска диэри киинэ көрө сытаммын, хайдах утуйбуппун билбэккэ хааллым. Уһуктуутум, дьонум кэлэн чэйдии олороллор эбит. Аны чараас дууһалаах кыргыттар куттаныахтара диэн кэпсээбэтим. Соторунан уубун олох хаммат буолбутум. Куруук утуйар аакка сылдьыбытым. Бэл, паараҕа утуйарым элбээбитэ. Аһарын дьоҕуруускаламмын диэн аахайбат буола сатыырым. Оҕотох хоно хаалар буоллахпына, дьүөгэлэрбин ыҥырарым. Табыллыбат буоллаҕына, бэйэм күүспүнэн ыалга хонорум. Хата үс ыйынан арыый чэпчэки сыанаҕа аймахтарбыт дьиэлэрин уларсар буолбуттара. Онон үһүөн онно көспүппүт. Дьэ ол көспүппүтүн кэнниттэн наар ыалдьыттыыр кэлэр кыыс кэпсээтэ. Мин кэрэ эрдэхпиттэн аһаҕас эттээхпин. Ону-маны көрөбүн. Аннараа дьиэҕит абааһылаах этэ. Туалекка баран иһэн, алҕас түгэх хос диэки хара күлүк одуулаан турарын көрбүтүм. Эһигини куттаныахтара диэн олох кэпсээбэтэҕим. Онтон аны мин тугу көрбүппүн хап-сабар кэпсээччи буоллум. Кыргыттарым олох саҥата суох бардылар. Ол дьиэҕэ туох буолбутун, туох күлүгэ сылдьыбытын билиҥ ээҥҥэ диэри билбэппин. Хаһаайыттартан да ыйыталаһа барбатахпыт. Дьэ, дьиибэ. Хара киһи. Ол кэмҥэ армияҕа сылдьабын. Кэлэрим икки нэдиэлэ дуу, үс нэдиэлэ дуу хаалбытын кэннэ командировка диэҥҥэ ыыттылар биир нэдиэлэҕэ. Ол курдук барыахтаах күммүтүгэр сарсыарда 5 чааска туран хомунан баран Алта чааска айаннаатыбыт. Айаммыт уһун этэ, киэһэ 9 чааска тиийиэхтээх сибитигэр этэҥҥэ тиийбиппит. Тиийбит сирбит быраҕыллыбыт байыаннай чаас этэ. Биир казармаҕа барыбытын бастакы этээскэ хоннордулар. Ол курдук, мин ороммун булунаат, сылайаммын утуйан хааллым. Түүн үөһэ арай утуйа сыттахпына, центральный проходка хайа эрэ киһи төптөрү-таары хаам да хаам буолар. Оннук сытан хараҕым быһынан көрдөхпүнэ, хара киһи хаамар. Сирэйи сатаан көрбөтөҕүм. Арай оннук сыттахпа, киһим мин диэки хааман барда. Төптөрү-таары кэлэр-барар, ол аайы киһим чугаһаан иһэр. Бастаан атаҕым диэки кэллэ, онтон иннибэр кэлэн хаамар буолла. Ыксааммын тулуйбакка харахпын арыйааччы буоллум. Харахпын арыйааппын кытта киһим үрдүбэр саба түстэ, хабыр халаан барда. Тыын ыла сатыыбын да сатаан ылбатым. Онтон өлөр буоллум быһылаах дии санаан туох баар күүспүн-уохпун хомунаммын тыын нэһиилэ ылан баран туох баарбынан саралаатым да ороммол олорус гына түстүм. Дьэ, хара киһим сүтэн хаалла. Утуйа сыппыт дьон бары уһукта биэрдилэр, үөҕүү бөҕө буоллулар, утут диэннэр. Чаһыгыны көрбүтүм үс ааспыт этэ. Соннук кутталбыттан утуйа сатаабатаҕым да, харахпын симээппин кытта ол киһим тиийэн кэлэрэ. Бу сырыыга баҕас харахпын арыйбатаҕым кутталбыттан. Соннук сарсыарда алта чааска дылы сордоммутум олох утуппатаҕа. Харахпын симэн утуйардэхпинэ тиийэн кэлэрэ. Онтон уһуктан кэллэхпэ сүтэн хаалара. Дьэ оннук дьикти түбэлтэҕэ хаһан да түбэспэтэхпин түбэспитим. Ити кэннэ утуйар ороммун арыппыппын кэннэ дьэ утэҥҥэ утуйар буолбутум. Дьэ дьикти. Салгыы барыахпытын иннинэ санатабын, каналга подпискалан, лайк, комментарий, чэ, кытаат. Дьикти түбэлтэ. Бу түбэлтэ 2013 сыл сэтинньи ыйга Дөрүнгүрү куоракка буолан турардаах. Өндүрэй ыкса киэһэ бэнсиин харчыта оҥосто диэн таксилыы тахсыбыта. Улахан күүстээх тыал түспүтэ хаһыс да хонуга. Диспетчер биэрбит аадырыһыгар тиийбитэ, подъезд аттыгар хараҥаҕа икки киһи сүөдэһэн тураллар. Массыына кэллэ диэн кыһаллыбат да курдуктар. Туох эрэ атын санааҕа алдьыйан дуу, ылларан дуу тураллара биллэр. Бу дьон такси ыҥырбыт пассажир буолбатахтар дии санаан, уол атын дьон тахсарын кэтэһэн олордо. Онтон эмискэ били турар дьонтон модьутааҕы көрүҥнээх, үрдүк уҥуохтаах эдэр киһи хап-сабар кэлэн массыына аанын тэлэччи арыйда да, ыгылыйбыт куолаһынан нууччалыы биир тыынынан элбэх-элбэҕи кутан-симэн кээстэ. Өндүрэй барахсан ол элбэх саҥаттан өйдөөбүтэ диэн икки мөһөөҕү ханна эрэ бара охсон кэлиэхпит диэн буолла. Ол тухары иккис хатыҥыр киһи дөйбүт курдук сонун хаҕатын иһигэр төбөтүн дьыкыччы туттан турбутун курдук турар. Таксист быһаарсан билбитэ арыгы көрдүү баран иһэллэр эбит. Ол аргы ылан баран иһэр сирдэрэ Һин балачча ыраах баар буолан биэрдэ. Модьутааҕы көрүннээх уол суоппар аттынааҕы олбоххо олорон эрэн, ыксаабыт куолаһынан сагаран киирэн барда. В наше время, чтобы такое произошло, такое я вообще не знал. Диэн чахчы да туохтан эрэ саллыбыт, уолуйбут киһи быһыытынан үрүт үөһэ хатылаа да хатылаа буолла. Онтон иккис хатыҥыр уол кэнники сидиэнньэҕэ олорон баһын быһа илгистэ-илгистэ ботугуруу саҥарар. Өндөрөй өйдөөн көрбүтэ ити киһи туохтан эрэ кута көтөйөр дири куттаммыт көрүҥнээҕэ уонна биир кэм Я такого никогда не видел. Ни за что попал. Я ничего не боялся, войну прошел. Но тут такое... Дии-дии өтөр-өтөр баһын быһа илгистэр. Чахчы туох эрэ буолбут түбэлтэттэн саллыбыта дьүһүнүгэр, ботуутугар да көстөр. Олох өй-мэй буолуор дылы уолуйбут уонна туохтан эрэ саһыан баҕарбыттыы сонун саҕатын өрө тардынан, сонугар сууланан олордо. Онтон суоппар аттыгар олорор уол «Что с братом будет-то? Как нам быть? Что он таким останется навсегда?» дии-дии Өндүрэйи үүйэ-хаайа тутан киирэн барда. Такси суол туох буолбутун соччо өйдөөбөтөр да, бу хоту сир итэҕэлигэр сыһыаннаах туох эрэ дьикти түбэлтэ буолбут диэн сэрэйэ санаата. Били модьу киһитэ быһыта-орута да буоллар өрүсүһэ-өрүсүһэ кэпсээн киирэн барда. Онтон биирдэрэ өйө көппүт курдук эппит тылын хатылыы-хатылыы олорор. Дьэ, билсибиттэрэ үрдүк уҥуохтаах модьу уол Серега диэн. Быраатын кытта Саратов куораттан вахтанан үлэлии кэлэ сылдьаллар эбит. Онтон ньолойбут хатыҥыр киһи Толя кинилэр табаарыстара. Бу үс нуучча уол Киһи үөйбэтэх-ахтыбатах быһыылааныгар түбэспиттэр эбит. Серега быраатынаан уонна туора дьон көрдөһүүтүнэн Иенгра диэн эбэҥкэлэр олорор бөһүөлэктэригэр биир киһини УАЗ массыынанан илдьэ барбыттар. Ол киһилэрэ мээнэ киһи буолбатах, быһатан эттэххэ, Чукоткаттан ааһан иһэр бу күннэргэ Чита диэккэ барыахтаах ойуун буолан биэрбит. Бу соҕуруйуу дойду уолаттара ойууннааһыны диэни истибэттэрэ да саарбах. Уолаттартан истэн билбитэ, сэтинньи ый бастакы күнүгэр Иенгрияҕа олохтоох улахан ойуун Савий кырдьаҕас күн сириттэн барбыт эбит. Кини ыраах өбүгэтин ыырыгар аттанар тыала-кууһа буола турарын Өндүрэй тута сэрэйбитэ. Иенгрэҕэ тиийэн, ыалга сылдьан баран ойуун Савей кырдьаҕас харалла сытар сиригэр илтэрбит. Көмүллүү баар сиригэр кыратык тиийбэккэ массыынаны тохтоппуттар. Аны туран ойууну кытта ким барсарый диэн буолбут. Туохтан да куттаммат, харса-хабара суох киһи Толя тылланан барсыбыт. Хаары оймоон тиийиэхтээх сидиэгэр тиийбиттэр. Ойуун кыырар кыаһаанын кэппит, дүҥүрүн таһаарбыт, үүт аһынан уонна арыгынан сири-уотун аһаппыт. Уонна дьэ кыыран киирэн барбыт. Ону кытта хантан да кэлбиттэрэ биллибэт суор бөҕө көтөн кэлэн, хас мас аайы саҥарбытынан олорунан кэбиспиттэр. Тут ворон со всех сторон подлетели, по деревьям расселись. Сильный ветер поднялся. Деревья начали между собой разговаривать. Диэн Толя дьэ кэпсээн ылла. Туох барыта тыыннанан, иччилэнэн кэлбит. Мастара бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн барбыттар. Туох да сүрдээх, киһини суулларыы охсор тыал түспүт. Толя уол уйулҕата хамсаабыт, куттара көтө сыыспыттар, сууллумаары маһа кууһан баран утуйбут. Хаһан да көрбөтөҕүн илэ көрбүт, хаһан да истибэтэҕин этэ кулгааҕа истибит. Онтон ойуун кыыран бүтэн иһэн, кини диэки эргиллибитэ, сирэйэ барыта кыа хаан, муннуттан айаҕыттан хаан тохто сылдьар дьуулаан көрүҥнээх эбит. Уол баттаҕа туруорду куттаммыт. Туомун оҥорон бүтэн, ойууннара массыынаҕа төннүөххэ диэбит. Толя өй-мэй буолан хаалан, аат эрэ харата салбыҥнаан, киһитин батыспыт. Массыынаҕа хаалбыт дьоннорун кытта Нөрүнгири куоракка төннүбүттэр. Куоракка тиийэн, уолаттар тохтоон олорор дьиэлэригэр барбыттар. Ойууннара түүн өссө биирдэ кыырбыт уонна таһырдьа тахсан, балкон анныгар подъезд аттыгар үүнэн турар маһы тула көтөн сылдьан үүт аһынан арыгыннан аһаппыт. Салгыы дьиэҕэ киирэн эмиэ кыырбыт. Арай бу уолаттар көрөн турдахтарына, мастары истиэнэ курдатан, дьиэҕэ лабаалара сараадыйан киирэн кэлбит. И, и дерево через балкон залезло. Толя куттаммыт кэһиэхтээх куолаһынан Онтон дьэ кыыран бүтүүтүгэр кыа хаан буолбут сирэйдээх ойууннара үһүөннэрин туруоран баран хас биирдиилэрин урут түүн былыргы төрөөһүннэригэр ким туох буола сылдьыбыттарын барытын кэпсээн биэрбит. Уонна Серега быраатын иннигэ тохтоон балачча уһуннук турбут. Сыныйан көрбүт уонна урут төрөөһүнүгэр ураты ойуунун дьарыктааҕын үөһэттэн айдарылааҕын эппит. Аны туран дьэ, үрүүмкэҕэ толору аргы куппут. Аҥарын омурдан испит уонна иһитигэр хаанынан хаах диэн баран, ол уолга «Ис» диэн ууммут. Серегалаах Толя уолларыгар «Иһимэ» диэн этэ көн көрбүттэр да, киһилэрэ хааннаах арыгыны ылан түһэрэн кэбиспит. Дьэ доҕоор, ол кэннэ уоллара өҥүргэһинэн көрөн кээспит. Муннуттан айаҕыттан хаан тохтон киирэн барбыт. Сирэйэ кыа хаан буолбут. Киһи этэ тардар дьүһүннэммит. Туолалаах Серега ыксаабыттар. Ол ыккардыгар ойууннара «Уолгутун сарсын миэхэ аҕалаарыҥ» диэн эппит уонна атын дьиэҕэ барбыт. Аны уоллара биир кэм тугу эрэ туойа-туойа кутура олорор буолан хаалбыт. Тугу да гыныахтарын билбэккэ, Серегалаах Толя харааччы буккуллан уонна куттанан, саллан даҕаны бырааттарын сарсыныгар болдьоммут кэмҥэ ойууннарыгар илдьибитэхтэр. Баҕар бэйэтэ ааһыа диэн кэтэһэн, кэтэнэн олоро эбиттэр. Бу быһылаан барыта кинилэр күн өйдөөх сырыттахтарына буолбут. Уолаттар мэктиэлээбиттэр. Онтон дьэ ыкса киэһэ ыксаан, Арыгы көрдүү бараары такси ыҥырбыттарыгар Өндүрэй түбэһэ кэлбит. Таксист уол бу дьикти кэпсээҥҥэ эмиэ да итэҕэйиэн дуу, итэҕэйиэ суоҕун дуу билбэккэ истэ олорбут. Дөрүн-дөрүн ону-маны чуолкайдыы ыйыталаспыт. Онтон дьондоро аны Өндүрэйтэн син ону-маны удумхалатар дии санаан быһааттаары, сүбэлэтээри үрүт-үрүт үөһэ Как же нам быть, что с братом будет? Диэ да диэ буолбуттар. Онтон Серега өй ыламын эппит. Брата на телефон снимал. Вот это. Брат все время по-монгольски поет. Дии-дии телефонун өндөрүгэ ууммут. Такси суол ылан көрбүтэ, уоллара олох ыраас эбэҥкилии кутура олорор эбит. Тоҥ нуучча уола. Бу үс киһиттэн саамай эдэрдэрэ. Итини көрөн Өндүрэй дьэ бүтэһиктээхтик итэҕэйбит. Уонна кини бэйэтэ хайдах саныырынан сүбэлээбит. Бараккытын балыыһаҕа көрдөрүмэҥ уонна ол ойууҥҥутун булуҥ, көмөлөстөҕүнэ киниэрэ көмөлөһүө. Хата, ойууннара сарсын сарсыарда эрдэ Читаҕа барар поеһы кэтэһэн Нерюнгрига баар эбит. Онон ойууҥҥутун булуҥ, итинники киһи бэйэтэ эрэ быһаарар кыахтаах диэн бүтэһигин сүбэлээбит. Уолаттар олус диэн махтаммыттар, арыый бэттэх кэлбиттэр. Ити курдук араланнаах аргыстарын Өндүрэй били дьиэҕэ сараадыйан киирбит мастаах подъезд таһыгар аҕалан түһэртээбит. Дьэ ити курдук улуу кырдьаҕас Савей ойуун баардааҕын биллэрэн ааспыт эбит. Дьэ, дьикти. Варвара Кэрээкинэ кэпсээниттэн. Дьэ уонна бүтэһик кэпсээммит балыыһа дьиэҕэ уйаламмыт иччи. Бу түбэлтэ ааспыт үйэ оҕоһуон сылларыгар өрүс уҥуордааҕы биир чугас улууска буолбута. Кырачаан кыысчаан иһэ хам тутан ыалдьыбытын оройуон киин балыыһатын сыстыганнаах ыарыылаахтар балааталарыгар сытыарбыттар. Бастакы түүн кыысчааҥҥа кып-кыра төкүнүктүү быһыылаах туох эрэ тиийэн кэлбит. Күлэр уонна астмалаах киһи тыынарын курдук ыараханнык тыынар эбит. Итини истээт, оҕо улаханнык куттаммыт. Сарсыныгар дьонугар кэпсии сатаабытын балык ыалдьан түҥ-таҥ тугу эрэ булкуйар дии санаабыттар, аахайбатахтар. Балыыһа дьиэ былаана дьикти соҕус тутуулаах эбит. Бастакы аҥаарыгар уопсай ыарыһахтар, иккис аҥаарыгар ыарахан туруктаахтар сыталлара. Үлэһиттэрэ, дьиҥэ, туох көстүбэт күүс баарын сэрэйбиттэрэ ырааппыт этэ. Дьэ ити бастакы түүнтэн саҕалаан кырачаан кыыс хоһугар наар туох эрэ баарын истэр, көрөр эбит. Кэлин балыыһа дьиэни көтүрбүттэригэр оруобуна эргэ өттүгэр муоста аннынан кыракый хороон курдук киирэр сири булбуттар. Быыкаайык кутуйах эрэ батан киириэн сөптөөх дииллэрэ. Ону көрбүттэрэ киһи дьиктиргиэҕэ кырачаан хос истиэнэлэрэ кылабачыгас сагалаас суутунан обуойдаахтар эбит. Дьон-сэргэ балыыһа дьиэҕэ уйаламмыт иччи хоһо кылабачыгас обуойдаах үһү диэн кэпсэтэллэрэ. Дьэ дьикти дьиэтэҕин. Кылаабыһаҕа Биһиги оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан киһи уҥуохтарын олус сөбүлээн кэрийэрбит. Тугу да алдьаппаппыт, тэпсибэппит, көннөрү дьон аатын, олорбут сылын көрөбүт. Билигин санаатахха, ол бэйэтин туһугар устуоруйа уруогун олбуйар эбит. Ол эрээри биир түбэлтэ кэнниттэн бу дьарыкпытын букатыннаахтык бырахпыппыт. Быһата, маннык буолбута. Биир сарсыарда обургу оҕолор мустан отоннуу бардыбыт. Отоннуур сирбитин ааһарбытыгар киһи уҥуохтаах кырдал баара. Биһиги идэбитинэн киһи уҥуохтарын көрдүбүт. Ол быыһыгар саҥа көмүллүбүт, эргитиллэ илик киһи уҥуоҕа баарын көрдүбүт. Ол курдук кэриэн бүтэн салгыы отоннуур сирбит диэки хаамтыбыт. Балачча ырааппытын кэннэ мин тоҕо эрэ кэннибин хайыһыахпын баҕардым. Санаабар, кэннибиттэн ким эрэ тэһэ көрөнгө дылы. Тулуйбатым, хайыһан көрдүм. Арай эргэрэн хараарбыт былыргы киһи уҥуоҕар өйүнэн биир дьахтар биһиги диэки көрөн турар эбит. Мин көрбүппүн итэҕэйбэккэ уолуйан туран хааллым. Төһө да тэйиччи буоллар, дьахтар тобул көрбүт, уолан хаалбыт харахтара куппут сүгүн баттаабыттара. Кэлиий манна. Айыы киһитэ хайдах да итинник тобулу көрүөн табыллыбат. Мин аргыстарбын ыҥыраары төттөрү хайыспытым. Дьонум номнуо ырааппыттар. Маҥнай ити көрбүтүм туһунан кимиэхэ да кэпсээбэтэҕим. Бу түбэлтэ кэнниттэн 2-3 күн ааспытын кэннэ эмискэ түүн утуйа сытан уһугуннум. Түннүгүнэн таһырдьа тыгар күн уотун хоһум иһин дьиэм баарын лаппа сырдатар. Арай уу бараҥаарыйа сытан тугу эрэ сибикилээн этим дьарыкыммытыгар өйдөөн-дьүлээн көрбүтүм. Арай муннукка муннукка турар кириэһилэҕэ били көрбүт дьахтар миигин тобулу көрөн турар эбит. Мин ыксаан сорҕоном иһигэр киирэн хааллым. Ол курдук төһө өр сыппытым буолла, утуйан хаалбыт этим. Сарсыныгар туран доҕотторбор кэпсии ыстанным. Биллэн турар, итэҕэйбэтилэр. Түһээтиҥ ини дэстилэр. Ити кэннэ киһи уҥуоҕун кэрийэр дьалыкпын тохтоппутум. Арааһа, эн эрэ биһигини көрө сылдьан көрүөҥ дуо? Биһиги да эйигин көрөр кыахтаахпыт диэтэхтэрэ буолуо. Эн даҕаны кэккэтэр киириэх. Иччилээх суол. Ардахтаах киһи. Массыынаҕа толору таһаҕас тиэнэн дойдум диэки айаннаан истим. Онуоха суолга биир киһи тохтотто. Здорово! Чугастай дэриэбинэҕэ бырах эрэ. Э, бардыы толоролор. Хата киһим саҥалаах, кэпсээннээх буолан, бэрт сэргэхтик айаннаатыбыт. Биирдэ уолаттар балыксытыы дьаппа. Арай эмискэ киһим маннык диэтэ. Да, билигин суолга дьахтардар эр тахсан кэлиэхтэрэ. Кинигэ олох тохтоойоҕун. Гаассы турар. Мин бастаан тугу этэрин ситэ өйдөөбөтүм. Онтон доҕоор, дьэ элэ харахпынан көрдүм ээ. Киһим эппит тылын дорҕооно сүтэ да илигинэ, суолга икки киһи барыс гына тахсан кэллилэр. Мин хайдах буоларбын билбэккэ, арыт суол диэки, арыт киһим диэки көрө олорбутум. Арааһа харахпын симэн баран айаннаабытым быһыылааҕа. Онтон «Һуу, хатаастылар дии» диэн саҥа иһиллибитэ. Ол түүн сап-сылыбырас, ипилибирэс буоламмын хайдах дьиэбин булбуппун күн бүгүҥҥэ диэри өйдөөбөппүн. Онтум баара маннык эбит. Бу айан суолугар урукку сылларга хааннаах-сииннээх, тыын быстыылаах алдьархайдаах оһоллор буолан ааспыттар үһү. Быһылаан кэмигэр суорума суолуммут айанньыттар туох эрэ алдьархай буолаары гыннаҕына сэрдэллэр эбит. Кинилэргэ хайа да суоппар тохтоһуохтаах үһү диэн өйдөбүл баар. Эй, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн доҕоттор, кыратык аралдьытан ылыам. Салгыы кэпсээн уже телеграм-каналга тахса сылдьыбыта эрдэ. Ол иһин телеграм-каналга арыйа эрдэ тахсар буолуохтара кэпсээннэр, ол иһин онно подпискалаан, хайаа маннык. Короче, ссылка халларым ыллара. Чэ, лайкын туруорар, подпискаланар, подписканы суох буоллаҕына, конечно, чэ, наһаа уһапаппын. Бардыбыт. Сэттээх суол. Бу түбэлтэ биир ыраах олус дэриэбинэтигэр буолбута. Тоҕоону сыллардаахха биир эдэр ыал көһөн кэлбитин эргэ дьиэ олохтообуттара. Эр киһи бэтэринээрдээбитэ, кэргэнэ биир саастаах уол оҕотун көрөн олорбута. Бастаан барыта үчүгэй этэ. Дэриэбинэ олохтоохторо эдэр ыалы сөбүлээбиттэрэ, билсэ көрсөн доҕордоһон, көмөлөсүһэн испиттэрэ. Арай биир киэһэ хойут бэтэринээри туохха эрэ куһаҕан оту сиэн ыалдьыбытын хаҥырбыттар. Кэргэнэ дьиэҕэ оҕотун кытары хаалбыт. Арай түүн ортото эмискэ хаһан да аймаммат, ытаабат оҕото ытаан уһуктубут. Ийэтэ оҕом ыарыйдаҕа дуу дии санаан турбут. Кырачаан уол ороно дьонун кытары биир хоско эрээри таҥас быыстана турара. Дьахтар быыһы арыйа тардаат хаһыыта түспүтэ. Ытыы сытар оҕотун аттыгар кыыл сирэйдээх эмээхсин турар. Уонна тугур тарбахтарын оҕо төбөтүн имэрийэр эбит. Ийэ барахсан оҕоҕо таптала туохтан толлуой, ол эмээхсиҥҥэ утары ыстаммыта, онуоха куһаҕан тыын сүтэн хаалбыт. Дьахтар уолчаанын көтөҕөн ылаат, чугас ыалыгар куоппут. Сарсыарда кэргэнэ кэлэн ойоҕун кэпсээнин итэҕэйбэтэҕэ. Ойоҕо мантан көһөн барыахха диэбитигэр туох да иһин сөбүлэммэтэҕэ. Онон ити дьиэҕэ салгыы олорбуттара. Хас да нэдиэлэ ааспытын кэннэ эр киһи биллэ-көстө дьүдьэйэн барбыта. Олус ырбыта, өрүү төбөтө ыалдьарын туһунан этэр буолбута. Түүнүн сатаан утуйбакка баттатара. Ыаллыы олорор дьоннор улахан тымныыны түһэликтэринэ атын дьиэҕэ көһөргө сүбэлииллэрэ. Ол эрээри, ол этэр дьиэлэрэ олус эргэ этэ. Уонна урут олорбут дьон этэринэн, тымныы буолан оҕобут ыалдьан хаалла диэннэр көрсүбэтэхтэр. Кэргэнэ күнтэн күн мөлтөөн иһэрин көрөн, ойоҕо бу куһаҕан сиртэн барыахха диэн көрдөһө сатыырын эр киһи олох буолуммат эбит. Эр киһи сотору орон киһитэ буолбута. Аҕыйах хоноот анараа дойдуга аттаммыта. Туохтан үбүтэ биллибэтэҕэ. Быраастар чинчийиилэрэ туох да ыарыыны булбатаҕа. Кэргэнин кистээн баран, дьахтар бэйэ-бэйэтигэр бүкпүтэ. Күнү быһа ытыыра туохха да наадыйбат. Тугу да интэриэһиргээбэт буолбута. Кинини кырачаан уолун кытта дьүөгэ дьахтар дьиэтигэр олордон ылбыта. Биирдэ дьиэлээх дьахтар түүн кыайан утуйбакка, тэлэбииһэр көрө олорбут. Георгий, прошу. Саха сирин олохтоохторугар биллэрии, сибиэннэй каналга суруттардаххытына эһиэхэ бонус эбиллэр. Туох бонуһун билбэппин. Арай, көрбүтэ ыалдьыта, оҕотун суорҕаҥҥа суулаан, бэйэтэ чап-чараас сонун кэтэн, таһырдьа тахсаары ааҥҥа турар эбит. Тый, ханна бардыҥ? Таһырдьа табыс тымныы дии. Бэйэҥ ыалдьан, оҕоҥ тымнытыаҥ диэн хаһаайка сүүрэн тиийэн оҕону былдьаабыт. Огдообо барахсан түргэн-түргэнник чыпчылыҥнаан баран ытаан киирэн барбыт. Өлбүт кэргэнэ олоро сылдьыбыт дьиэлэригэр ыҥырар куолаһын истэн бараары гыммытын туһунан кэпсээбит. Мария, кэлиий манна. Кэлиий дьиэҕэр. Аҕыйах хонук ааспытын кэнниттэн хаһаайка таһынааҕы хоско оҕо хаһыытыттан уонна ким эрэ күүскэ мөхсөр тыаһыттан уһуктубут. Сүүрэн тиийбитэ огдообо сиргэ сытан, көстүбэт ким эрэ кытта охсуһар уонна ол көстүбэт кинини хос устун төттөрү-таары соһор курдук эбит. Дьиэлээх дьахтар куттанан хаһыытаабытыгар тута барыта чуумпуран хаалбыт. Арай кырачаан оҕо эрэ ытыы сыппыт. Ыалдьыт дьахтар уоскуйан баран кэпсээбитинэн, өлбүт кэргэнэ кэлэн уолларын былдьаһа сатаабыт. Дьахтар оҕотун биэримээри гыммытыгар, аннараҥҥыта кинини тыынын хаайан кырбыы сатаабыт. Ол кэнниттэн огдообо ситигэр-сиинигэр көҕөрдүүлэр моонньугар тарбах суола тахсыбыт. Сарсыҥҥы күнүгэр ыаллыы дэриэбинэттэн көрбүөччүнү ыҥырбыттара. Көрбүөччү били дьиэҕэ урут хаста да кэлэ сылдьыбытын, итинтэн куһаҕан тыыны үүрэригэр кини күүһэ тиийбэтин туһунан эппит. Ити дьиэ дьон дууһатын аһылыктанарын туһунан кэпсээбит. Уонна бу дойдуттан бараларыгар сүбэлээбит. Эн өлбүт кэргэниҥ куһаҕан тыын, үөр буолбут. Мантан барбатаххына эйигин сүгүн олордуо суоҕа. Ити дьиэҕэ барыта өлбүт дьон үөрэ. Тыыннаах киһиэхэ онно миэстэ суох. Аҕыйах хоноот огдообо дьахтар уолун илдьэ дэриэбинэттэн барбыт. Онтон ол дьиэ билигин да баар, иччитэх турар. Дьон онно уот умайан турарын уонна түннүккэ эр киһи күлүгэ көстөрүн көрөллөр. Сорохтор ыыны хаһыын истэллэр эбит. Оҕобун биэр. Салгыы барыахпыт иннинэ санатабын. Подпискан суох подпискалан. Лайкын туруор. Эһэ лайкыт. Аныгыс видео тахсарын түргэтэр. Чэ, кытаат. Иччитэх дьиэ. Биһиги дьиэбит аттыгар кураанах иччитэхсийбит дьиэ баара. Тоҕо ким да олорбутун дьоммуттан туоһуластахха, хаһаайыннара көспүттэрэ, ким да көрбөккө турар. Кэлээччи-барааччы, сиэччи-аһааччы, кэбирээн бүтэрбит хаарын дьиэни диэччилэр. Кыра сылдьан толлор, куттанар этим. Улаатан истэҕим аайы дьиэ да дьиэ, хата доҕотторбун кытары мустарбар бэртээхэй сирдии саныырым. Кырдьык, түүнү илэ барбыт ыччат онно мустан хааталыыр этэ. Дьиэ барытарга бытыылката, бөх-сах, табаах тобоҕо буолааччы. Биирдэ доҕотторбун кытары мустан арыгы истибит, күллүбүт-саллыбыт. Биир уолбут бу дьиэҕэ хаста киһи бэйэтигэр тиийиммитэ диэн кэпсээтэ. Уолаттар уол кэпсиирин үтүктэ-үтүктэ күлсэллэр. Кыргыттар куттаммыта буолан часкыйан да ыллылар. Мин аһара баран, сиэри таһынан кэбилэнэн эрэллэрин ис-испиттэн сөбүлээбэккэ, дьиэбиттэн тахсыбыппыттан кэмсинэ турдум. Арай ол курдук күлсэ-айылса айдаара олордохпутуна, ким эрэ дьиэ түгэҕиттэн часкыйда. Бэйэ-бэйэбитин үттүкөтө сыыһа-сыыһа таһырдьанан былдьаспыппыт. Соһуччута бэрдиттэн куйахам күүрүөр диэри куттаммытым. Кыргыттар бары ытаабыппыт. Ол кэннэ дьиэбитигэр тарҕаспыппыт. Онон ити дьиэҕэ мустан бүттэхпит ол. Баҕар ити күнүнэн иччитэх дьиэ туһунан кэпсээним бүтүө эбитэ буолуо эрээри Киэһэлик дьонум ынах ыы тахсыбыттарыгар үгэспинэн иһиппин-хомуоспун сууйаат, кыра балтыбын таҥыннаран баран, сиэтэ сылдьан оҕурокко укутаһырыттым. Ол сылдьан, били дьиэттэн ким эрэ миигин тэһэ көрө курдук. Оннук санаа арахпатаҕа. Иччитэх дьиэ диэки хайыспакка эрэ оҕуруоппун диэрийээт, дьиэҕэ киирэн хаалбыппыт. Хас да күн ол дьиэ диэки көрүөхпүн, хайыахпын даҕаны куттана сылдьыбытым. Кэлин куттанарым аҕыйаабыта. Биир киэһэ аймахтарбыт кэлбиттэригэр ирэ-хото кэпсэтээт, аһаат, оҕуруоппар уу кута сылдьан алҕас ол дьиэни көрбүтүм. Түннүктэн кыыс өҥөйөн турара. Этим сааһа аһыллыар диэри куттанан, дьоммор сүүрбүтүм. Дьоммор кэпсээбиппэр оҕолор сылдьаллар ини диэн сапсыйан кэбиспиттэрэ. Кэлин төрөппүттэрбэр ол кыыс туһунан, хаһыы истибиппитин туһунан кэпсээбиппэр, аҕам эмиэ хаста кэпсээн сырдатан ааспыта. Дьиэ мээнэ турарын иһин ыалы ааҕа кытта көтүрэн испиттэр. Арай хаптаһыннары көтүрэ сыртахтарына, хостон дьахтар хата хаһыыта иһиллибит. Ону истээт, атахха биллэрбиттэр. Ити кэннэ ыалбыт Дьууруй суорҕан тэллэх киһитэ буолан, хас да күнү быһа ыалдьыбыт эбит. Кэлин дьиэттэн ааспыт дьон биирдиилээн кыыс туран көрдүбүт, күлүк ааста диэн кэпсииллэр эбит. Ити дьиэттэн көспүт ыал туох кистэлэҥнээх эбитэ.